banget. Kita masak dulu. Kalau ya udah, kita makan. Enak. Udah, aku mau belanja dulu. Lewat belakang sini aja. Oh, iya. Ini apaan? Hai bang, aku mau beli. Ya beli aja. Alamak, mahal. Ya apa ya? Udahlah kau. Kial. Kita langsung skip aja ya. Udah. Kita bangun-bangun guys. Kok gak bisa? Oh, live. Kok gak bisa? Kita taruh. Itu besar banget. Itu dulu aja. Nah ini terlalu kasih tugas. Kita bangun-bangun lagi. Kita di sini aja.
Oh, ini ada apa ya? Aduh. Kita matiin dulu kompornya. Gelap. Kita kasih makan ini juga. Dimakan. Nyum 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 nyum. Oke guys, sekian sini dulu. Terima kasih telah menonton.